Ida Dané sareng sami. Ngiring mangkin lantur caritayang. Sané caritayang titiang mangkin buat kawéntenan paridabdab Tilotama, maka miwah Ni Supraba Widyadari maring suargi. Rikalaning pacang Ritatkala Widyadari makakalih jaga pacang nglaksanayang sapatitah Sang Hyang Indra, inggih punika ngoda Sang Arjuna. Sang Arjuna maring Ngoda kawéntenan Sang Pandu Suta sané nyomanan, nangun tapa ring Gunung Indrakala. Sané kantun nangun tapa. Ring gunungé punika, Sang Arjuna nangun tapa semadi antuk pakayunan sané pageh. Widyadari mabusana utama. Pidabdab Widyadari makakalih sampun ngentosin busana antuk busana sané mautama pisan. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.